Solchahte Pathen natoh ho, bung 24, chang 1na pat chang 27 chan. Athupi, Paul hehna thu. Chang 1. Chuin ni nga jouvin thempu chungnung Ananias upaho phabep toh chule Tertullus atiu thukal them khat toh acheuvin, Paul ahehnau thu chu gamvaipo jah a chun aseijui. Chang 2. Chuin Paul agakouvun ahile, Tertullus in ahehnan achunga thu asei panin, Vo lalchungnung pen Felix, nangma vangin lungmon chungnungin kalung amongui. Chang 3. Chule nangma vaihom them vangin hiche nam mite hi imalam jousea phatdohsah in aumun, hiche jeh hin a imatih chanin hoikom hoikom a jong lungkipah tah in kasangui. Chang 4. Ahivangin thu tamtah seija nangma suhlung jing ding kanompoi. Nangman neilungset un, kathu u paltana kaseiju hi neingaipeh un. Chang 5. Ijeh inem itile keihon hichepa hi mi sugam, chule vannoi leiset chung jousea Juda ho lah a vaipi chohseh a, chule Nazareth chonna chonho lamkai pipu ahi kamandoh un. Chang 6. Chumale houin ma suhboh dinga agot jeh a kamat u ahi. Keihon keiho dan dungjuija athu katan nom u ahi. Chang 7. Ahin sepai lamkai Lysias hunga thahatsana kakhut uva kona ahung lahmang ahi. Chang 8. Ahehho na anga ding dingin thu apen, nangman dongtoh le chun kahehnau hi adih adihlou abonchan hesoh kei nante, atitai. Chang 9. Chuin Juda ho jong chun ajomun, hicheng chu ahicheh e, atiuve. Athupi, Felix anga Paul kihonna. Chang 10. Chuin gamvaipo chun thu sei dinga Paul akhasuh phatnin, Paul in adonbut in, kum sottah nangma hiche nam mite thutana panga nahitan, hichu kahen, lungkipah tah in kakihonna thu seijinge. Chang 11. Nangman hena natin, Pathen hou dinga Jerusalem kache hi ni 12 ni aval hih laije. Chang 12. Houin sunga mi khat tou toh kakinel ahiloule, kikhopna le khosunga mihonpi katilsetna imacha eimupouve. Chang 13. Tua eihehnau vang chengse jong chu aphotchenna hiche ahi, ati theipouve. Chang 14. Ahin keiman nangma jah a kaseidoh hiche hi ahi. Amahon houdan chom asah u lam dungjuija keiman kaputeu kapateu Pathen chu kahouva, danthu le themgao ho lekhabu a kisun dungjuija chu thil jouse katahsan a. Chang 15. Amaho jongin michondih jong michondih lou jong thokit um ding ahi, tia akat jing u, hitiho chu keiman Pathen lama kinepna kanei ahi. Chang 16. Hiche jeh a chu Pathen le mihem lama suhkhel beija ase apha, hetkahna neija um dinga imatih chana kihabol jing kahi. Chang 17. Chuin kum tamtah nunga kanam vaipiu min ahuhnau thilpeh le thilkat hinpoh a hunga kahin. Chang 18. Hiche a chun mihon houin a kakisuhtheng eimuve. Mihonpi toh jong kaumpoi. Chule thunoh baotam imacha jong aumpoi. Ahin Asia gama Juda ho koi koi ham ahibouvui. Chang 19. Amaho chu hikoma nangma anga hin um uhen. Kachunga thu eihehna ding aneiju le hiding ahi. Chang 20. Ahiloule hiteho hin seiju hen. Houvaipo loi anga kadihna chu kasuhkhel ipi amotdoh um. Chang 21. Alah uva kadina kho kasam a, athiho thokit thua tunia na angsung uva eikou uva, na angsung uva eikikouva, eikidonga ahitai. tia kasei tailou chu, ati. Athupi, mi henna inna Paul akihen. Chang 22. Ahivangin Felix in chuche lam thudol chu ahetchet jeh in athutan ding chu akhongaiyin, Lysias sepai vaipipo ahung tengle nathu u ngaito chen nange, ati. Chang 23. Chuin aman anga a koija chule anoma umsah a chule ajen le ding, agol apai ho jong khamlou ding tin sepai jalamkai chu thu apetai. Chang 24. Chuin ni ijat ham jouvin Felix chu a inneipi Juda numei Drusilla toh ahungin Paul agakousah in, Christa Jesu tahsan thudol asei chu angaiyin ahi. Chang 25. Chuin aman chondihna kitimthem chule khonunga hunglhung ding thupi kitan thudol asei phatnin Felix atijajah tan, adonbutnin, Tun chetan, keiman ka-on phat le nangma hung kousah nange, ati. Chang 26. Chujongle Paul chun sum eipente, tin phiveng vungin akousah in ahoulimpi jin ahi. Chang 27. Ahivangin kum ni sungin Porcius Festus in Felix panmun chu ahin khel tai. Hichun Felix chun Juda ho deija um ding ngaitonan Paul chu akanin adalha tai. Solchahte Pathen natoh ho bung 24, chang 1 na pat chang 27 chan.